Pada suatu hari, ada seorang pemuda yang sedang mengalami batuk berdahak. Ia merasa terganggu dengan batuk yang sedang dialaminya. Kemudian, ia mencoba untuk mencari solusi di YouTube. Nah, cara pembuatannya. Nah, langkah yang pertama yaitu kupas kunyit terlebih dahulu. Kemudian kupas kencur. Dan yang terakhir itu iris tipis jeruk nipis. Kemudian kencur yang sudah dibersihkan kemudian digeprek atau dipipihkan. Selanjutnya kunyit yang sudah dibersihkan kemudian digeprek. Lalu hidupkan kompor untuk memanaskan air. Nah, setelah airnya sudah mendidih, kemudian masukkan bahan-bahannya. Yang pertama itu ada jeruk nipis. Kemudian masukkan kunyit yang sudah digeprek tadi. Nah, yang terakhir masukkan kencur yang sudah digeprek tadi. Kemudian diaduk. Nah, biarkan hingga mendidih. Nah, setelah mendidih, jangan lupa matikan kompornya ya. Hehe. Kemudian diamkan selama 15 menit. Nah, setelah didiamkan selama 15 menit, kemudian tambahkan 1 sendok makan madu untuk memberikan rasa manis. Kemudian masukkan ke dalam wadah. Nah, ramuan siap diminum. Semoga lekas sembuh ya.